Yeah. Mbola tsara. Efa quelques jours mbola tsara. Misy fanontaniana boka mipetraka hoe ino raha tegna mahasambotra amin'ny fiainana. Amin'ny fiainana volaniko satria le raha zegny fiainana tsy vita mora baka. Ino raha tegna mahasambotra amin'ny fiainana, vola sa fitiavana? Zegny fanontaniana mipetraka. Ke za niany vao tsy tandregny hevitrinao amin'ny raha zegny. De za koa magnaboaka hevitrinao. Tsy karakory ataontsika za amaly izy malôha sa anao. Valy antsendrika aloha avy eo zaho mahita izy. Personnellement, izy ka aminahy manokana malôha amin'ny fiainana efa sarotro be avaizy ty. Fitiavana zegny, tsara fitiavana ekeko fa tsara fitiavana fa izy koa baka dila magnamerde. Amin'ny voalohany fô izy masiro, izy avake tsisy raha manjary. Nefa ne, marina ekeko hoe olo samy manana tady vôlanazy, fa aminahy personnellement malôha viavy natao andeha higatena, viavy natao andeha ampiadaniny, viavy natao andeha hanaovana cadeau. De aminahy manokana zegny za mahita hoe vola ny tegna mahasambotra amin'ny raha ty. Satria anao misy vola anao azonao raha jiaby. Marina zay viavy zay tiponina miasa, zay mila cadeau baka, zay mila mezana raha isaka teteky, zay mila vola. Vola ny tegna mahasambotra aminahy manokana. La fossany perruque avaizina perruque ataoko efa otrino. Na isika efa fa tsy latsaka ny presque 900 000 ariary. Mahavitany zegny ohatra hoe karaha manay hela reo ka mbola andeha vidiananay zegny nefa zay mila olo gate zay. Tsy hoe za tia papa sauce de. Tsy voatery papa sauce ko misy jeune misy vola. Fa vola zegny hitako tegna mahasambotra. De tsy haiko karakory fahitavanao zegny fa zegny malôha ny point de vue na. Ary za tsy masay raha magnariky vidéo direct ato, d'accord aminazy zare jiaby. Manakory fahitavanao izy? Fahitako izy ndraiky ireo miaraka tegna mahasambatra fa izy koa tsy maintsy fidigna azovy tegna mahasambatra eo no manahiragna hely fôtony sady ilaigna le fitiavana ilaigna koa le vola. Hitanao, le fitiavana tsisy vola zegny tsy mahasambatra, avy eo koa le vola tsisy fitiavana tsy mahasambatra koa. Ka zegny le raha malahiragna le sujet tsika fa tsy maintsy mbola fakafakaina zegny mbola azavena karakory fandehany fa arakaraky le olo koa zegny hoe ninazy zegny sitraponazy pare mahasambatra izy sa le fitiavana. Zegny fandehany fa raha fahitako anazy manokana, hevitra anakahy manokana, koa vola fô tsy mahasambatra. Misy olo zegny tegna tsisy vola, tsisy raha nata raiky amin'ny fiainana anazy, fa misy olo mankaty anazy izy mindesiny le fitiavana, sambatra be izy agnatiny, nata izy masiny, nata izy agnatiny fahoriana, fa misy fitiavana sambatra le olo. Fa misy ndraiky olo raha volaniko zegny, misy olo misy vola, feno vola jiaby nefa tsisy fitiavana, manahira. Asa karakory fa raha tiako fazavenao aminahy ka ino ma le mahasambotra amin'ny fitiavana io, parce que zay eva izy baka ny efa reraka aretim-po. I raha koa mamparary. Za hitanao efa impiry ny jary saigny marary fô mitomoagny, azony raha ndraiky za fa empaka. Ary misy fotoagna koa za volagna hoe za fa nisy vola efa pare, za na tsisy fitiavana zegny tsy ahoako. Haza grave anao zegny e. Grave anao zegny. Tegna marina. Am fô madi. Ka fa misy vola anao tsy mijery koa tsy tian'ny olo miaraka aminao. Matetiky mantreky baka. Efa matetiky mantreky, empaka. Empaka anao. Tsy tokony empaka zegny fô misy foagna lalahy karaha zay teo, misy fitiavana, magnome fitiavana raha jiaby anao vao karakara, nata tsisy vola an-tragno, koa ampy fitiavana, sambatra fô anao igny. Fa probleminao zao ty zegny, tojolo tsy de manjary anao, tojolo tsy de tsy hay karakory, tsy mahay mikarakara zegny na diso fahantehana anao amile raha. Fa izy koa vola fô, avy eo anao titin'olo igny anao an-tragno, avy eo izy tsy mipody, avy eo izy tsy magnaja anao, za tsy mino anao sambatra. Fa niany ty zegny probleminao mbola tojole olo, mety tsy nigate anao amin'ny resaka vola sy raha jiaby karaha zegny, zegny hitanao le vola tsy ampy aminao nitadiavinao niany ty. Fa izy koa tegna mariny, fitiavana tegna tojolo niveau teo volagnin'olo araiky.
Sério ko zegny to Anao zay fantenao fitiavana ndraiky problème fitiavana empaka. empaka aloha. Anao zegny amin'ny vola igny anao zegny karazanao raha tadiavinao jiaby adignadignanao zegny le aretim-po aminazy igny. Fa tsy hoe anao amin'ny fitiavana ke ave le olo igny mivadiky tampoko nefa anao tsy vola tsy ino mankarary fô. Zaho migarantiranao izy koa misy olo magnatobatobaka vola aminao amenanao raha jiaby vola sanandro nefa tsisy fitiavana izy. Anao tsy jereny feky, anao alatsadasaka anany, anao amprafesy, tsisy raha tsy ataony, fa anao ndraiky ameny vola be. Zaho migarantiranao fa tsy sambatra anao Rebecca. Sérieux zay. Mila magnano anao. Siran'izay. Vola kun tsara vola kun azahoagna raha jiaby, vola ozatry ny fiaina. Misy viavy amoureuse be amin'olo amin'ny lehilahy maskina, amin'ny lehilahy tsisy kabaro, amin'ny lehilahy mavava, fa izy sambatra izy. Aveo volanitsika, atsika mizaha azy avy avelany ity, aza raha ino ma idokoan'ny viavy igny amin'ny lehilahy tsisy raha azo. Nata elo, nata string tsy azo amin'ny lalahy igny, ino mampipetraka anazy amin'ny lehilahy igny. Verijery donc manangy fitiavana anazy be loatra, tsy zegny hoe, nefa izy igny, izy managny sentimenany, fitiavana igny mas efa pare. Za zegny raha ohatra hevitranakahy manokana tadiavinao fahitako izy fitiavana masambatra toy zay vola. Fôtony izy koa vola tobatobak'olo anao tsy ajeny, anao tsy ameny fitiavana, anao amidoko an-trano tsy andesim-boaka, tsy andesy magnano mandeha amin'ny tany jiaby iny fa vola fô amenanao sanandro. Za migarantiranao tsy sambatra anao e. Aia ma Filijo? Aia ma Filijo karaha Zaho koa mizaha fomba ampidira koa za tsy haiko. Tokony magnano raha izy, tokony karaha nataonao takeny. Zaho koa mizaha fomba ampidiriko izy tsy mety tafiditry. Mila mandefa karaha demande igny donc tsy haiko mbesa igny. Izy igny. Voilà. Raha volagninao ndraiky koa misy mahamarigny izy fa za zegny expérience vécue vola zala ilaigny izy io. Salama. Karakory. Salama daholy. Salama. Ampodiko ndraiky fanontaniana. Anao teo bika efa teo fa ampodiko ndraiky fô. Amin'ny fiainana ava izy ty, ino no tegna masambatra? Vola sa fitiavana? Tsy afa-miaina, ohatran'ny tanana visy havanana ireo. Tsy azonao atao miaina, misy vola nefa anao tsisy fitiavana. Fa anao koa hisafidy, mila misafidy fô. Anao koa hisafidy. Aiza ny tegna mitondra fahasambarana le tsy anienana iny. Aleo misy fitiavana. Vedo fa fanagna fifanarana feky andeha contre za, sérieux. Azave, olo vola zegny asia azave malade. Imaginez manko, misy moment anao zany, anao na tsy manambola fa anareo roa anatina relation io ao, rehefa manomboka mifanohana tsara, mifankatia tsara, mandeha foana io. Fitiavana io mavoky ndraikindraiky, il y a certain moment anao fitiava io. Oui. Je t'aime rô tsy mampitsemboky vilagny je t'aime tsy mampitsemboky vilagny. Le vola teneninareo eto ve zany hoe agnatina fitiavana zany tsy maintsy mila mahatolotolotra sy ny ohatrohatr'izany, ohatrohatran'izay le izy. Tsy vitany matolotolotra fa zahay boka mba amizay anao boka azaky pozineva izy ty, zahay mila miplay, zahay mila mitera. À la fois sany la mode neva izy ty na vidina lamba fa va izy tsy latsaka 200 000 ariary ka zesizesy neva izy ty. Zao manko, anareo vehivavy manko fa niady zo aminay lehilahy. De magnino zany tsy assumé zay raha zay. Ka niady zo nene tsy niady zo nene tsy amin'ny lafiny hoe iny fa amin'ny lafiny fitoviany tsy miresaka asa koa zegny hoe afaka magnano asa karaha ty viavy araiky afaka magnano asa i fa tsy amin'ny lafiny hoe zahay maka mila gategna izy nivolako tamiko teo igny hoe zahay viavy mila gategna azonao zahay tina miasa zahay mila gategna de olo iarahanay koa tsy mahatolotolotra volagninao zegny vola boka agnanaovany raha aby zegny Filijo misy olo amizay
mahatsapa-tegna magnano raha zegny. Le kokoto aloha fitenena monsieur. Za boaka izy koa zany aboaka teorinaka scientifique ato tsô zaho titin'olo ato astain'olo ato navy koa koto intelligent ka tsy tiako agnaboaka le raha fôtony misy pyramide zegny misy pyramide ny Maslow zegny tiako aboaka fa za zany efa empaka mavozo raha volanin'olo za igny titin'olo ata navy koa koto mivolagnizy intelligent zegny hoe tsy zay hoe fa ny tegna marigny Efa nifasta feky zegny fa mahakoto anao efa tonga fogna eky anao ka tsy magnanjeny tsy mavozo titin'olo feky za io ka tsy sako aboaka fa ny tegna marigny misy pyramide nataony Maslow zegny de misy besoin'olo jiaby zegny misy ambaratongany misy le aty farany ambany aty misy an'le hoe besoin physiologique io agnatiny igny anao ino megny zany physiologique zegny anao mosary anao tigaka anao te tsy haiko sexualité anao mila repos mila trano zegny le besoin de base de raha zegny farany ambany aty de aveo fa manonga amizegny mila sécurité anao mila confiance de aveo amy niveau 3 amizegny lesaka fitiavana teo niveau 3 hoe anao mila tiavin'olo zegny anao mila considéren'olo mila compris de mila ino megny zany amin'ny troisième position zegny misy an'le fitiavaka de aveo tonga amin'le besoin d'estime jusqu'à farany besoin d'accomplissement fa ny atsika zegny jusqu'à niveau 3 zegny ka aty ambany aty zany resaka vola zegny volagninao zegny za io mila manambola mila complet an-tragnonaka mila mila tsy zegny hoe igny farany besoin farany ambany izy koa le viavy zegny tsy de sakarakaraha mitady raha sarotro mampy izy amin'igny le niveau ambany igny de aveo amizay rehefa satisfait igny le besoin ambany igny manonga amizay resaka fitiavana hoe besoin d'être aimé na besoin d'être considéré d'être compris estimé le olo zegny fandehany fa za tsy volagna raha zegny manjary za koa titin'olo anavy koa laolo ty fa zegny tegna marina misy atapany fa le besoin de base zegny izy koa besoin de base mahampy an'le viavy de mahasambatry izy le vola fa izy koa viavy fa mitsakarakara hafa fa miakatra ambonimbony besoin anazy izy mila fitiavana izy mila considérena izy mila compris mila affection mila m'existe zegny izy agnatin'le trano fa tsy hoe ohatra anao zao zegny izy koa manambady olo misy vola anao antragno tsy jereny olo igny anao amiany volanao jiaby amiany vola jiaby izy koa anao fa mitady besoin agnambongambo tsy mahasambatra anao le raha agny ny fagnazavana le pyramide de Maslow tiako volagnina eto asa karakory alefako aminarahana ndraiky le fitenena karaha tsy diso ndraiky raha volagninao zegny fa za karaha mbola ty janona amin'ny hevitrinah mbola vola fa mahasambatra e izy koa anao zegny fa mahampy vola nataky jeren'olo miaraka aminao anao nata lasadasaka aminao nata professeur fônampy avy nataoko fôvato fônara fa nivoako fôvato tratra vy kone avadiky tratra vy biky fôy zany hoe fônao zegny izy igny bloquenao fônao tegna juste anao sambatra amle vola za fa reraka marary fôbaka fa reraka jaly mpitiavagna empaka akory zay filijo anao ke kotoke anao mizaza ke sorana ke magneva mitomoagny lava mbala magneva tokony latsaka ranomasy avy amy lehilahy anao mizaza azy io ty tokony mbola tomoagny avy amy raha karaha zegny ka zao manko zavatra tsara ho fantatra aloha anao zany ozy izy Rebeka ty hoe tariana zao ve hoe tokony tomany lava tokony ohatran'izao lava agnatin'ny fitiavagna zany matona mitomagny lava mety misy leçon tsy voarainao tamy relationnao précédent fa tsy voatery iova option foana hoe aleoko amizay raha nga mitady vola fa amina fitiavana zany misy inao moa zany mila mandray lesina amle
am'le ino moa zany le relationnao précédente agny matetika io matetika problème io resaka famparafesaka resaka agnatina la plupart de majorité tegna zegny ary tsy misy tsary misy lehilahy misy jery baka raha tsisy bika zegny za tsary nahita tsary naregny ke anao amizay isy famparafesana ary tonga taminao teo ohatra de anao tsy nahay nagnafay lehilahy manko raha ohatra tratra mampirafy tsy ny famelana anazy ny vahaolagna amin'igny hoe bon za mamela fa famezana iny fa amizay anao mamela de lasa ohatrany ataon'le olona mahazatra igny raha igny ratsy andraisanao fepetra ileranga de ozy izy anao amizay aleko vola ianao raha ohatra midépendre amin'igny olona igny loatra ny fiadagnanao de lasa ataon'igny olona igny objet fotsiny ianao amizay fotoagna zay tsy mipetraka zany le maha izy anao agnatin'le tokantrano fa lasa objet fotsiny anao bon satria raha ohatra manko amizay fotoagna zay hoe aleoko ranga vola fa tsy rarako zay ataony donc omeny vola ianao de izy zany magnano an'le raha ataony de lasa ohatrany tsisy valeur anao ao agnatin'le relation fa lasa objet fotsiny ihany zay ny avy aty amiko zalahy fa tsy rariny andre rô nagnano olarola sy te contre za raha ty zany le tetombo araiky tamin'andre mba pour za amin'ny raha tady indrindra anao raha zegny fidio everiko mandeha amy côté naha anao tsika moko tsy andeha ampijabakolona misy le viavy zahavan'olo avy aty avelany izy misy katikaty misy koady izy magnano shopping izy andesiny vadiny mandeha Maurice karaha zegny atsika mahita miadana koa ny viavy re izy igny misy vola raha jiaby aminazy tsy samahay fa io fizavatsika izy avy avelany aty karaha izy miadana karaha ataon'ireo tsy haiko anao na vadim-bazaha moa anao ty sa karakory tsô zahay kapokapoka eto fo vadim-bazaha aloha karaha tsy diso le kondra volagninao zegny fa zalahy mafay ireo vadim-bazaha igny karaha zegny ivazaha boka lanjare manta anao niany misy olo mila olo amy tragnony angalany viavy Madagasikara igny eny fa viavy igny tsy miexige raha maro aminany zegny igny mikarakara tokantrano mikarakara jiaby izy mirava avy miasa raha jiaby pare izy koa mila raha izy pare avy eo miany vola le viavy ka atsika avy lavitra ty mizaha ireo vadim-bazaha jiaby reo d'ailleurs ane misy preuve zany misy preuve zany ireo koa manambady atida igny ireo misy vola fa ireo magnano zombilo ireo a Madagasikara igny sakaraka zombilo fôtiny ireo tsy sambatra amin'ny volanany ka izy koa reo sambatra ireo tsy mila zombilo izy koa reo sambatra tsy mitady olo hafa ireo icomble le besoinany zegny izy koa volana ampy ireo tsy mila zombilo izy koa volana ampy ireo tsy mila mizesty mipoerapoera amy tany jiaby igny zegny le fahitako anazy fa fahitako anazy tsy sambatra reo igny matoa reo mila mampisao amin'olo azalahy amin'ny hafanana be amy plage ery ireo magnano botte jusqu'à ty ireo mandeha tanamakoa ery tsisy raha jiaby tsy ataon'ireo ireo mila mampiseho fa manambola ireo mila manindry namandreo izy koa tonga amizegny raha zegny efa tsy vola le masambatra ireo fa ireo mila estime mila considéren'olo zegny manambola zegny karakara zegny tsy sujet hafa za zegny koa rô karaha lany bala ndraiky karaha iraha volagniny ka karaha tsy diso boka azy koa fa dinigny koa fa zegny diso fô aveza manko tio volanin'olo amy commentaire ato za io olo be tsy misaraka tatsiny boaka anosy Bernard tsy endriky anareo ma zegny mba c'est incroyable maregna anao miteny côtier be magnano zegny fa zatra maregna anao miteny merina izy koa zany anafy blanco olo boaka anosy Bernard tsisy raha azonareo raha feky raha blanco fa za niany tena no fivolagnanareo avaratra maro olo non koa fa diniko raha volagninao karaha tsy diso marigny ndraiky vola rô ilaigny zegny fa ny haiko vola ndraiky fitiavagna miaraka donc tsy haiko
marina viavy ato mivolagna fa marina raha volaniko zegny eo volagnin'reo ato marina volagninao zegny iro igny atsika izy koa tsisy vola atsika agnatin'ny menomensika zegny vola masambo tsisy vola amitsika zegny le raha nefa rehefa avy aminao vola igny tsy zegny le tegna tadiavintsika mbola raha hafa koa tadiavintsika tena tadiavintsika ambony tena fitiavana anao mahita viavy agnatin'ny fitiavana karaha volagnin'ny Filijo masolo Filijo izy igny namasitsiny be agnatin'ny tokantranonazy ireo tsisy raha fe tsy sapare agnatin'ny tranonareo fa ireo mifankatia ireo sambatra misy raha zegny misy ndraiky viavy vola be hitanao amin'ny misy za tsy androngona agnaran'olo fa misy artiste araiky zegny aminazy raha jiaby misy vola raha jiaby fa enao fa tsy ampy fitiavagna le viavy izy koa tsy ampy fitiavagna io Rebecca grave izy koa tsy ampy fitiavagna volaniko raha nareo za ty tala réunion ny fanojo viavy millionnaire andafa tsy millionnaire Madagasikara viavy igny millionnaire soko 3 ans viavy igny fa problème za zegny mba nagnandra karaha ataon'ny lahy jiaby zalahy miaraka viavy manam-bola vola zegny tsy ary misy vola karany zegny fa 3 mois zaho ny abandonne nefa za igny zegny nagnino anao niala nagnino iprojet-ne zegny izy zegny ivanga boîte de nuit miaraka amin'ny restaurant hôtel restaurant Albertville à France agny de aveo za ataony gérant hitantagna le raha fa za isaka tsofitrano za efa mitseky iaignanaka enao tiako volagny fa raha ty namako raha igny zegny navita devoir manao misy vola raha jiaby complet aminaka mahazo tomobile tsara za igny tsisy mandeha resto zay tsy raha jiaby tsy natao fa 3 mois zegny abandonne tegna ny abandonne za tsy vita ataonao karakory hoandry amin'olo tsy tianao ireo mivolagna natava za namako reny mivolagna taminaka anao maverijery ivolagny viavy io mbola tsy ary hitanao atry zegny aignanao ary tsy hitanao jusqu'anao maty volagny viavy io zegny volagninreo izy koa zay nata zay vaza ty volagninreo izy koa zay nahazo hita occasion niaraka viavy millionnaire karanao io zegny raha tadiaviny viavy igny nataony na io raha tadiaviny nataony zegny masambatry izy azahoana le vola za nagnandra 3 mois volaniko za nilefa za tsy vitako le raha fotony anao hoandry amin'olo tsy tianao agnano devoir amin'olo tsy tianao le problème ny ekoto itsika lehilahy tsy mahay miaraka amin'olona tsy tiatsika fa reo vehivavy reo manana potentiel hoe mahay miaraka amin'olona tsy tianjareo agny le problème am'le raha atsika lehilahy zany io raha vao ohatra hoe sipa tsy tiatsika de tsy mety na de hoe feno daholo any zavatra rehetrarehetra fa anareo viavy amizay manana le potentiel mahay miaraka amin'olo tsy tianareo agny boka raha fahitako raha zegny Rebecca tsy mora zaly nahazo anaka za ndraiky pare raha jiaby zay mandeha hôtel de luxe mandeha raha jiaby mandeha bateau ino fa aveniako raha zegny Rebecca expérience naka ta la réunion ireo gasy la réunion mahay za mipetraka tamin'ny Saint-Paul misy viavy zegny nagnano location de voiture izy tagny juste pour 1 an nangala tsy haiko jerinazy tsy haiko ino nahazo azy fa izy millionnaire ireo la réunion tao mahita an'izegny fa tsy moramora miaraka inona izany miaigna tsisy fitiavana nata feno vola tsy moramora raha niako zegny boka sitany za niala viavy millionnaire igny za nandeha ta France tagny masikiny za tsisy raha olo jiaby za mety nanegnina volaniko nanegnina za igny ty raha jiaby efa namenjanahary taminaka fa za igny tsy haiko tsy nahy profity sitrany za amizao efa nisy moment koa ohatran'izany
Tamizay za mbola vao vita fianarana iny de le mbola le taingitaingy tamboho tsy pasy. De nisy famo amizay, i famo io afaka misauve anakahy. Fa za amizay zany tsy zavatra nahory koa taminazy tamizay fotoagna zay fa za mihitsy ny tegna ohatrany tsy mety aminahy le raha satria misy zavatra raiky zay tsy natiavako azy. Za mio sommaire donc izy tokony olona isauve anahy fa avy teo za miala nangataka fagnazavagna moa izy hoe inona le antony fa niala za aveo nefa ndrefa niala anazy tsy hoe nahita olo hafa fa mbola nipody ny taingy tamboho karaha ny tegna marigny amin'ny fiainana ty fitiavana tegna masambatra fôtony nata izay problème ne boka ohatra karaha zay tandafy zay mitady vady de magnano vakansy Madagasikara le olo mbola tsy hainao loatra le viavy mbola tsy créé zegny le amour de forcenao viavy ty tsara viavy ty mety aminaka vognona anambady za viavy ty iarahako fo forcenao le fiarahana le fitiavana tsisy fa zava-pa tsy milamina anao antrano anao tsisy fahasambarana zegny anao zany agnatin'le raha na tsy resaka vola zany tsika fa resaka fitiavana fo raha ohatra fitiavana raha ohatra fiainana tsisy fitiavana manahiragna tegna anao mifo maraindraigny anao zavanao le olo midoko mafahininanao raha jiaby karaha mafahininao raha jiaby karaha tsy hainao feky raha ataonao izy koa anao miaraka anao fa za ndraiky ipetraka amle aloha aloha ipetraka amle côté Rebecca ndraiky zany za ilaigna zany zay zavatra hoe aloha vola raha ohatra anao manana objectif agnatina relation fa tsy hoe lanigna fotsiny hoe beauté raha ohatra zany anao manana objectif andehitra amy côté anao baka za Rebecca aloha zegny anao manana objectif hoe andeha anakarena na hoe andeha anao zavatra de mety zay zavatra tenen'ny Rebecca zay hoe aloha ranga andeha bazavatra misy valeur zany no alainao fa tsy agny amy resaka carotone sy citrolette sy ny tariny raha ohatra zany anao andeha hagnano mission le resaka eto zany tsy hoe andeha hagnano relation sérieux fa hoe andeha hagnano mission tiako le lary miaraka amin'izy za tsy maintsy mahazo vélocitaire raiky na tsy maintsy mahazo Nissan raiky za ve mipa mety zay option anao zay fa raha hoe andeha hoe aloko vola fa tsy fitiavana tsy tafaboaka za koa na fitseka ataoko andre roro contre za sirina za le hevitra boaka nare karaha tsy diso za karaha tampidala kale ndraiky za aminandre ameko question anao position raiky ty anao ty fiainana tsisy fitiavana ty fiainana tsisy vola fiainana tsisy vola igny mety mbola vitavitanao zegny anao aigny zegny mety mafaininy tsisy vola mampijaly tsisy vola fa mety mbola vitavitanao fogna fiainana anao fa miaraka amin'olo tsy tianao zalahy c'est l'enfer iabaka tanao le raha ny marigny hoe mampahininy marigny fa tegna andeha kitikitin'olo tsy tiantegna mampahininy marigny tegna ikeko fa mampahininy anao andeha ioroko olo tsy tianao zegny vraiment ça fait chier je l'admets fa le zahay matetiky voadonan'ny fitiavana de lasa tafa manana eritreritry karaha zegny hoe bon za na olo tsy tiako idiriko fô satria mety hagnova fiaignana ampiakatra za zegny ka le mahatonga olo tafandiny karakara zegny fa izy koa diniko raha ziaby nivolagnina take tsisy mahadiso azy tegna ikeko raha zegny za d'accord mety hoa le option andry hoe agnano vola raha à court terme le raha fa raha hoe i olo i tiavinao mandrakizay tsy tafaboaka mihitsy anao iaraka olo tsy tianao zany moment donné anao tsy maintsy tafagnamoaka fihetsika fogna na hoe tsy tianao i olo i en plus n'zegny koa zao koa izy koa vaiavy ndraiky efa zatra ny rôdy igny efa mahay rô igny nata rô mandry amin'olo tsy tianreo tsy problème reo efa zatra reo professionnel ka izy koa olo efa zatra ny rôdy amezanao vola jiaby mety possible izy sambatra fôtony izy tsy mila fitiavana fôtony izy zatra miaraka amin'olo tsy tiany fa izy koa olo tsy zatra ny rôdy ndraiky afa fandehan'le raha
Zay diobaka tsara ny rodo fagnatilone baka hoe zah zegny azony zah mantreky lava amy raha ty non franchement azony zah mantreky lava amy raha ty zah hempoka vola feky donc zahavagna amy raha ty fô efa tsy asalony sy lovolovy fa izy rô mamparary mampitomoagny ho zah ka tsy voatery ho zay manko ny optionao mba ohatra hoe genre-anao isan'andro ohatra hoe genre-anao lela bogosy na lela joby de anao rehefa hiditra relation hafa anao mba ova koa le genre miova genre ino mavolagnanao zah ty lela joby agnatin'ny raha ty akato filjo ino mavolagnanao zah ty lela joby ino mara tianao vava hazazony vavako fogna anao karaha magnensaensa gona agnatin'ny raha ty ato mety misy dossier izy io any exemple zany hoe tena exemple matetika manko izy io olo tiantsika mitovitovy jiaby de nefa izy mitovitovy io ny problème mampisaraka ave nefa nohatran'ny hoe mitovitovy ihany koa donc mba mivandray go ohatra nefa tsy netiny akoho de mba mivandray henanombo ohatra de eo amizay anao mahita hoe io koa baka arakaraky ny anao voadonadona fogna ne mahay misy kiva raha io amizay azonao fa tsy voatery io vao soalavoay amindra zegny raha tianao volagny raha nadavoantegna indray zegny tokony tsy adavoantegna fagnindroany endraso aloha aza vela misy ny moment ratsy amy fiaignanao tonga anao iova olo hafa tazoma ny filaevany fiteny ve zany filaevany tazoma filaevanao anao fa may ivanao zegny tsy correct malagasinao zegny tsy correct tsy koa zay mety mahavoalaza lazy tazomy le filaevanao fa aza vela raha tsy mandalo amy fiainanao hatonga anao tsy ilay tsony satria anao manko amizay fotoagna zay raha fantatry ny fiarahamonina na hoe tsy milay tsony de fa kokon'olo irebeka ihany koa nefa nanjary tia vola koa izy amy place ty izy ary imagineo tsy ny tany ny fady fa vava-bahoaka voilà agnano contre argument ndraho avantiko ndraiky le raha rehefa misy ndraiky ny vola possible tafiditry fitiavana fôtony izy koa le viavy zegny voakarakara amy raha jiaby mahazo cadeau izy andesinao magnano shopping andesinao magnano vakansy andesinao mandeha bateau raha jiaby izy koa complet raha antrano tsisy mahory izy misy tomobily misy raha jiaby possible tafiditra fitiavana le viavy zegny koa le raha voilà zegny anao fony raison ny mitovy amy toerana zegny anao zegny atsika vo miady kody voilà olifontraka anao filidjora blanche zegny tanao il a dit tu vois il a dit tombe fontaine ka fa ela amy ziko le confort les besoins de base igny satisfait igny comblé miakatra amizay fa comblé igny zegny de misy karaha ino megny zegny ino ma izy ty miteraka fahasambarana zegny atsika ne biby atsika ne manana instinct animal izy koa karaha biby igny ameno hanigny fogna izy ameno hanigna fogna izy lasa tamana le biby lasa tamana le biby lasa mitakokory lasa sambatra izy instinct animal le resaka fitiavana eto ane tsy juste vidividy zavatra fotsiny fa koa ny resaka possible la ohatra misy viavy tsy tiany la ohatra filjo tiany la fa la misy vola e la makarakara anazy amy raha jiaby tsy zao complet besoin le viavy tafiditra fitiavana amy la fogna tamana amy la le viavy lasa sambatra amy la le viavy marigny zegny de tegna hoe sira zany nare viavy kofa comblé raha ina tsy tianareo raha tafiditra fogna tegna tafiditra fitiavana filjo tegna tafiditra izy koa na fitiavana be karaha zegny nandesiny viavy igny aminao ohatra fijaliana isan'andro tsisy vola tsisy mba plaisir tsisy ninino miegna isan'andro fitiavana igny mijaly viavy mijaly viavy igny empaka izy miala izy na misofra izy zegny anao zegny problème anao san'andro ofatrano tsy voefa tivanga kabaka anao tsisy raha forcément tsy sambatra le viavy
Hitanao zaho fo mahay mivadibady fo mikorana ka afa raha volaniko voalohany izy zao fica non mais franchement izy koa aravogny ne raha jiaby zegny izy koa aravogny zegny raha jiaby nikoragnantsika taketo lefa tamin'ny voalohany andre bôka nivolagna hoe izy ka managna faharetagna zegny possible amboalohan'andraha ino fa izy ka bôka rose viavy comme Phil l'a dit izy ka olo mekimeky misy objectif volagny zegny anao sy tafiambigny fa anao ka ndraiky managna faharetagna izy mety tafiambigny fa karaha fa sarosarotro fiainagna vaizo ty tsy sujet akoatran'izay fa efa presque mazava zegny le tegna important le resaka hoe vola ndraiky fitiavagna zegny fa raha zegny kadila magnamerde tato ato tegna magnamerde maro olo amerdeny raha misy olo manambola fa izy tsy sambatra misy olo ndraiky ampy fitiavagna fô randrahoagny mila tsy ho hita donc izy koa haravagna izy atao mandrapitsiriny zay fitiavagny zegny fitiavagna no mahavita magname vola zegny ny mahasambatra comme vous l'aviez dit mandrapitsiriny le fitiavagna donc mijalijaly maloha mijalijaly izy koa zany raha ho anay lehilahy aloha tsy possible mihitsy tsy possible mihitsy hoe miaraka amin'olona tsy tiana tena tsy possible tsy possible tsy afaka hagnano sarisaritia zegny anao tsy afaka e tegna akory zegny bavita magnano saritia io manko zao tonga de le tôbila mihitsy tsisy demarera demarera mivolagna amy commentaire ato misy namagna nivolagna amy commentaire ato hoe love tsy ambony vola zegny tsy mahasambatra ho izy misy olo amy commentaire ato nivolagna zegny fitiavagna tsy ambony vola tsy mahasambatra ho izy fitiavagna tsy ambony vola love tsy amboniny vola tsy mahasambatra zegny volagninay Afrique Majenga manakory fandinenandre zegny mety possible izy koa hainao misoma anazy nata tsisy vola anao mipody aminao fogna io ne volaniko atsika misy instinct animal viavy koa avy aminao isan'andro izy igny tsisy raha tsy ataonao izy tamagna izy avy aminao sambatra nata misy olo misy vola manjegny izy ambadika agny igny tsy miala aminao igny ary io atsika mahabiby atsika zegny volaniko zegny instinct animal zegny izy koa kotroinao igny sanatry raha tsy ataonao aminazy tamagna igny sambatra izy aminao raha zegny marigny raha zegny marigny raha zegny marigny ikeko izy ndraiky mety mandehatra hoa zany raha amy vehivavy fa aminay lehilahy tsy mandehatra tegna tsy tafaboaka igny sarotro volaniko zegny sarotro misy redany hiditra amy raha ty ampidirintsika izy koa tafiditra moi impossible zegny de ajouter d'autres tsy tafidriky désolé sy redany sarotro mampiditra ty 3 personnes maximum donc izy ty ka sao de afaka ampitomboinao io sa mety afaka tafiditra fogna izy koa tsaratsara koa mety afaka ampitomboinao ve ny anakory magnano zy ohatra le amy TikTok regny ka tsisy an'izany amy Facebook fanolo maromaro non za zao miautorisé za zao miautorisé sy redany ty hitriky fa tsy tafidriky paziny zany paziny tia paziny non ça je sais pas trop parce que c'est tafidriky impossible fort izy indre désolé tsy maintsy misy miala zegny araiky amitsika adoso koa zaho adoso za hely de ampidirinao izy zavatsy kenao mipody akenao mipody aloha zandry ny andeha aloha za zandry ny andeha ok mbesariky podintsika ndraiky avy eo raty mbola tsy keny raty fogna eky efa gongotsika igny loso ataova compte perso sy redany compte personnao amy commenter de moramora azotegna hadihevitra zala raha rampitiavagna ndraiky vola ty azala misoma jirin'olo zy io tegna fa marigny ndraiky raha volagniny koto teo hoe misy viavy manambady vazaha tsy afapo bakagny tsy maintsy mitady lehilahy gasy atao jambiby satria nagnino satria misy raha tsy ampy baka nefa vola fa misy raha tsy ampy
Amiambigny Sredal zegny normalement izy koa izy magnano demande zao ty mety possible que tafiditra aminakà De sinon fitiavagna tsisy vola zay no tsy tafaboaka ozy Sandra. ah bon. Bah, elle avait raison. Fa misy fanontaniana apetrako edy, misy fanontaniana apetrako. Manakory ialagna iforoagna ifahoriagna agnatin'ny fiaragna le tsisy vola ty. Manakory ialagna fagnazavanao hoe le fahasambaragna ndraiky le fahoriagna azon'ny viavy misôma vola iny. Satria ndre tebaka nivolagna hoe karakory fahoriagna an'andre tagnatin'andre niaraka tamin'ny viavy nisy vola. De anao mandiniky hoe karakory zegny le fitrangany le fahoriagna ny viavy agnatin'ny izy koa za eo safidy vola. Ino raha miambigny za? Apodiano tsy azoko tsara le question anao. Apodiano koa. Misy koa za zao misafidy vola. Fanontaniana hoe vola sa fitiavagna. Za koa safidy vola, ino raha miambigny za? Ifa navy Sredane. Bonsoir tout le monde, bonsoir. Bonsoir. Bonsoir, Sredane. Alefa solo nenarefa za avake manohy koa. Amandinanao Zany zay. volagna tamiko ino raha miambigny za volaniko za koa safidy vola fô za zegny fiova amin'ny hevitrinà fô jusqu'à farany tanako vola fô. Vola fô nina. Ino raha miambigny za, ino fahoriagna miambigny za koa safidy vola. Alefa solo koto, alefa solo raisonnementanao koto de avake za manohy fa mbola malaka apoy tsara za. Anao niany Sredane ka tsy mandeha côté na matika anao niany. Za tsy mandeha amin'ny côté nizaniza zany fa côté réaliste fogna nena dirako. Za izy de efa nagnano teo fa alifasonao Sredane. Alors alfasany Efa hialalalagna anao zay. Naboaka zegny fa alifasonao. Airegny kely fogna le izy take fa somary tapatapaka tamin'ny côté taty Rebecca juste résumé kely bon, ataoko résumé koragnanay teo vola sa fitiavagna ny masambotra de nagnazava i Filjo, nagnazava i Koto hoe i raha zegny tsy afaka mandeha tsy miaraka fa sinon izy koa andeha amin'ny côté ny fitiavagna ho izy sarotro be anao hiaraka amin'olo tsy tianao. Anao zegny mety ho sambotra amin'ny voalohany fa anao avake mahignigny, anao ndeha kitikitian'olo tsy tianao, avy eo koa izy koa tsy mety maniry fitiavagnanao amin'olo igny de mitovy amin'ny mampijaly tegna zegny anao. Zegny raha nivolagnin-jare take. De za moa mbola nizingizigny hoe za volaniko efa hempaka problème love fa za volaniko mila vola. Marina viavy miasa, za miasa. Fa za volaniko mila attention, mila cadeau nini na fa tsy tia zaky na tsisy fitiavagna za agnatin'ny relation du moment que za gâté ça me va. Agny baka le raha. Izy alongany l'argent ne fait pas tout, ça c'est sûr alors. Satria matetika zagny le antsika koa fa hoe mbola tsisy vola, mbola agnaty phase-ny hoe mbola tsy manam-bola, mitady vola be etc. Mieritreritra fa hoe amin'ny fanagnanao vola igny zagny de mahazo fahasambaragna anao. Fa rehefa une fois anao tonga agnambony vola de miteny amin'izay anao hoe l'argent ne fait pas le bonheur. Tamin'ny voalohany zany nifamatry raha zany. Tegna nifamaroko teny zany hoe mbola tsisy vola anao ozinao de mbola mikapokapoka non fa misy vola rehetra de mikapokapoka an'izany fa rehefa anao misy vola de efa tsy hitanao tsony le tsiron'le fiaignana raha ohatra ka tsy miaraka amin'olo tianao. Azonao tsy haiko karaha nareo fa karaha nahy manokana za raha vao mandany volako tagniniako miaraka amin'olo tiako. Fa raha voatra za raika fogna andany volako tsy regniko aloha déjà tsirony tegna tsy regniko fa juste hoe karaha hoe raha ataoko karakarany fogna le izy de après tsisy hoe tsisy émotion zagny e. Nefa zavatra zany raha vao tsisy émotion ça passe pas. De miteny amin'izay anao hoe impaka kabarin'ny love de alonao resa bola fogna ekany tegna compte sy ny tariny na de hoe misy vola zany anao. Voalohany ndray i vola zavatra tsy mety ampy. Zavatra tegna tsy mety ampy izy io peu importe na ohatrino amiako anao ake na cadeau firy amiako anao akeo tsy ho ampy anao io. Ary en plus n'izany émotion tsy haiko nenareo fa émotion rehefa tegna nidiniko tsara na faly io na vignitra fa le vignitra aloha somary mbola madinidiny ela ihany fa afaliagna zagny grand max ny émotion igny aminao 5 minutes fogna. De mila zavatra hafa koa anao mampafaly anao de ressentir la même chose anao. De amina resaka hoe vola sa fitiavagna ny tegna izy aloha très honnêtement aloha fitiavagna. Azonao aleo ino mampimoeny koto? Ino mampimoeny koto?
Ya karaha voasara Kendal, voasara Jeannette. ino mampimenako Mampitokiky anahy mampiome anahy raha zakainao zany. Akory zany Rebecca? Fa olo telo nivolagna e. Olo telo nivolagna donc. D'accord, bas tiako e. Ya, Marigny fa raha volagninandregny zay. mbola miako moka le raisonnement satria tsy afaka hiteny za hoe fitiavagna tokory fogna fa ino antony tsy maintsy misy antony ndraso ialaka palitao fa mangatsiaka za ein Bonjour, Yeah. bonsoir Natacha. ndraso ialaka palitao vetivety mangatsiaka Fa ny tegna marina ne le olombelo tsy mety afa-po e. Tsy mety afa-po. Izy koa amezanao vola jiaby izy tsy ampy anazy vola fa mitady fitiavana. Avy eo na amenao fitiavana jiaby izy nefa vola tsisy, tsy afa-po koa le olo. Fa sarotra be ahitana hoe sady misy fitiavana, misy vola, zay angamba le hoe paradis tantany angamba zegny raha zay. I fitiavagna io karô raha tegna tsara hitako za kony tam'za love take kony e. Anao mafy lova manao. Ala, tsaragna tegna love oui. Anao kony nikeko raha volagninare zany anao koa fa love anao tegna tsy mijery situation-n'olo igny feky satria olo igny mahasambatra anao na izy mikoragna aminao fô na masinazy mizahanao fô Zay mipaka. Avy eo amizay zegny tsisy vola ndraiky avy eo nataty tianao karakory olo igny magnino boka anao. Marigny zegny e, za kony magneky e, marigny zegny e fitiavagna raha mahery. Lany marigny nafa ikeko feky nikeko, za fa tsy contre, tegna ikeko, fitiavagna raha mahery, marigny zegny. Zegny aby natonga za ke misy hira zay ne akô e mikasiky zegny. Akatsatsika nagnano direct izy za tegna tsy resy lahatra amin'ny raha novolaniko tagnatin'ny hira io. Fa zao za vao commence resy lahatra amin'ny raha novolaniko. Fa le hira zegny mivolagna hoe olo araiky zegny anao koa fa tia olo araiky igny zegny na misy raha na tsisy raha le fitiavagna koa fa anao tafiditra hiranay koa tsary ninoako teny hira zegny za. I hira zegny andeha boakatsika maray. Fa mandrapagnanao antsika direct nianty izy eo za vao commence mino hoe marigny raha zegny. Za taloha ny raison karaha zegny de mety impody donc raisonnement ty za ka mandreky avy aminareo. Anao koa fa miandreky tsy avy aminay fa amin'ny soanao azonao satria le problème moko managna sensation tegna magnomiatsigny hoe bon fitiavagna ty tsisy raha manjary sy ny tariny tsy le fitiavagna tsy manjary fa le olo niaranao tsy mahay mampanjary ananjy de marigny zegny de à chaque fois zegny anao mahazo problème ampitiavagna de karetanao ratsy le fitiavagna fa nefany à un moment donné anao na de azonao le vola tadiavinao mbola ty tady fitiavagna ailleurs fogna anao fa misy moment fogna anao tofoka am'le raha nahazo anao de c'est ça le problème am'le izy fa tsisy tafiala amina fitiavagna zany nandekaiza tsika nandekaiza amin'olo voadona ampitiavagna baka mila vola fa tsy ampy firy fanjava efa mitaky mila fitiavagna io satria tsisy raha bebe ny fitiavagna zegny volagniana madi. Izy io moka anareo moka magnomiatsigny le olo magnano jombilo sy ny tariny magnomiatsigny anareo anareo zany mieritreritry fa hoe volagninao zegny tsy haiko zegny magnano jombilo akagny sy ny tariny fa magnamiatsigny anareo me nieritreritry taminanjy io fa de hoe letra izy mbola voateraka de hoe carrière envisagée koa agnano mamasosy pas du tout tsy zagny mihitsy nieritreretiny fa rehefa tonga le vola de regny ny fa manko fitiavagna izy de nefa izy fa nahazoazo tonga seule solution am'le izy de mividy zay eny ny azo atao satria fitiavagna fô zegny ambonimboniny raha fitiavagna fogna amboniny satria azon'le efa azon'le vola tadiaviny nefa izy manko fitiavagna de tsy maintsy mividy izy avake satria izy ovy koa hiaraka amin'olona antitra raha ohatra ka en temps normal raha ohatra bande normal tsy possible de nefa hainy tsara be zany hoe ty tsy possible andeha karaha tianazy mihitsy raha tsy anipazako vola raha tsy vidianako an'izao de zay vao miaraka izy karaha sugar daddy fogna ohatra ikoto ake andeha hiaraka amina jeune fille 18 ans 20 ans de hoavy jeune fille de 18 ans 20 ans tsy hiaraka za izy ça ne l'intéresse pas 18 ans 20 ans anao zegny tsy m'intéressé izy zagny va
tsy noako Isso é zany. interessante. E porque eles não personam um tanizamos a eles se interessem zen. Tsy noako zany. Tsy noako zany. Concordo nito ka. Non mais misy escafribes zao volana ny baiboly miteny hoe fitiavana no ambony indrindra. Zegny. Izany aby na tsy niteny amin'ny baiboly fa efa zany le izy. Azonao? Na tsisy niteny zany taminahy fa tonga efa tsapanao fogna hoe sentiment zany, zavatra sentimental zany ambony raha jiaby. Tanor zala zombie ro complet ne raha azonjareo fa magnino zareo mbola miompy sy pakely ery ambadika. Mbola fitiavana fô baka. Fitiavana. Bonsoir, viavy Brila. Ha. Anao mivolagna za zegny tsisy viavy jeune. Za koa no tegna mahazo bonsoir ato atsika telo lahy eo. Za tegna nahazo kokoa ato. Za fa nahazo taona fa karaha za tegna bondy ato. Canô miasa en Suisse. Canô miasa en Suisse. Passava com esse nome e ação. Agora. Mino valia nome Zé. Nome e ação Suisse. Bonsoir a todos. Viato amina kati daholo. Bonsoir a kutindro. Izy io koa ne sedan resaka porosité tegna mandeha amile raha hitanao atsika samy eto atsika amina kati viavy mandeha. Salut kut. Fa io porosité zegny diry sedan ato. Manatomby anao raha amina terrain tena maro. Zaho tia kukukutu, salut kutu, bonsoir kutu. Amina kati daholo ifitiavana viavy jiaby. Ka izy io ka hitany kota fahitako ananjy ndraikany samby malaka an'le tsisy aminanjy azonao samby malaka le tsisy aminanjy karaha ohatra viavy ake zao mety mieritreritra izy manana fitiavana kagny de mety possible vola sisy tavela ilainy aminao agny moka ahitany raha zany azonao aminao kagny izy Lenga ndraiky zegny za ampodiko ndraiky farany hoe misira zay nataoko agny misira zay nataoko agny for you my love zay za zegny tsy resy lafatra tamin'ny rano volagny tagnatin'ny ire jusque za mikoragna amin'andre niany ty za alefa somnava akeo alefa somnava akeo alefa somnava akeo tany izy andre zegny fa efa nizingizigna andre lefa tamin'ny voalohany teo hoe fitiavagna zala na olo misy vola mbola mandeha mividy zy nefa fa vidigna feky nefa tsy tsaratsara an'izy naturel ekeko zegny mariny zegny mbola ivereny koa kely amina resaka hoe fitiavagna sa vola sy ny tariny izy anay za tsy teny mihitsy hoe tsy ilaigna le vola agnatin'ny couple c'est tout à fait faux za raha voateny hoe tsy ilaigna le izy micontribuer am'le fiaignanareo andavanandro ohatra hoe agnanaovanareo facture payenareo facture andehananareo vacances etc fa izy fogna zany ny zavatra sûr de hoe na dia amiako cadeau firy anao isan-kerignandro isan-taogno fa igny tsy mahatagna anao koa tia andeha mahita olo tianao azonao matonao mbola mijanona mety mbola tianao de zay mahatonga anao tafijanona fa surtout viavy izy koa fa tsy tiany anao na ino raha mianao ananjy ake za efa nahita moko efa nahita za azonao efa nahita zaho misy viavy efa nahita za misy viavy miaraka amin'olo dembala be amianinga izy raha tadiavana fa io mbola le bandikely le tiany ary fogna masofy ananjy azonao dikan'izany le cadeau koa fa tsy avy amin'olo tiany izy igny tsy de tsy mitovy le importance tsy mitovy le valeur sentimentale satria tsy sentiment agnatin'le araiky juste objet karaha fogna araiky avec sentiment donc na mahazo voaloatra tapako karaha anao am'zegny fôtony misy koa viavy verijery misy zegny misy olo zegny misy lilahy manambola afaka makarakara izy mavety fiaignany avenir anazy jiaby fiaignany assuré fa aleony miaraka amin'ny koroka ry aleony miaraka amin'ny mabotony bany tsisy lavana anazy zeste fo amy quartier poerapoera fo tsisy kabary fa igny tiany misy zegny
vao nanambady izy misy vola mpagnarivo andeha anambady izy angataky izy vady izy amin'ny olo raha mbo tori fo isanasana misy koa le via verijery si le raison ny andesigny amle fiaignana fa misatisfaire ino me zany ino me zany physiologie besoin matériel. les physiologies font les sentiments zegny ny satisfaisavany fa tsy misy raison fa tegna misy kany zegny misy viavy verijery tegna za zao koa fa nahita raha zegny sredane misy proposé no ino me zegny aleko ataoko mariage be anao andesiko hospice anao raha jiaby avenir anao assuré fa tsy jeregny izy misy bandy tsisy lavagna anazy amin'ny tanàna amin'ny quartier io tsy bogos tsy igny tsy koa mba bogos bandy igny fa itiany bandy igny de amina le viavy verijery ze maro viavy tegna tsy raha fitiavagna fo jiaby zegny fitiava bakit saraiky io marigny volagna sredane zegny même tsisy valeur raha igny koa avy amin'olo tiantegna lasa masiro be zay marigny zegny o hitanandrebiky hira zegny amaray hira zegny miboaka amaray hira zegny for you my love miboaka amaray raha zegny raha zegny ao mivolagna raha jiaby volagninandre zegny alfaso aminaka hira zegny mba tandrignesa amaray izy miboaka amaray alfaso ndraiky ny anao fitiavagna aminazy fa ndraiky abiky izy karaha le raha zakany kotaka igny ndraiky ane marigny tsy fa mariko velively mihitsy misy viavy ozy anao verijery tegna misy verijery marigny aminanjy io satria tsy miraisonna tsony izy fandesin'ny fo fao nefany misy zavatra zegny amina fiaignana certes anao na de hoe agnatina fitiavana karaha zany fa mba tokony jerevanao ihany mba tokony balancenao ihany hoe aiza le mety mahatsaratsara fiaignako à l'avenir parce que le viavy zany de nature ny fahitako anazy satria fa maromaro ihany viavy hitako zay de nature viavy tsy mahita raha tsy ambanin'ny oronananjy fogna raha ambanin'ny oronananjy fogna hitany fa izy tsy mahita lavitra be zany za tsy miteny jiaby fa la plupart le igniany fogna no tegna hitana viavy contrairement na lehilahy somary plus ou moins zavatra lointain zagny no hitany de fahitako ny viavy karahandregny ndraiky zagny izy karaha tenen'ny koto zagny verijery marigny tegna verijery sarotra andainga mibaha sarotra andainga satria le problème efa au moment zare tonga saigny le raha fa trop tard satria le olany tsy andigny ke fogna mandrakizay tsy andigny ke mandrakizay ary en plus zany nouveauté misy fogna aza mieritreritra mihitsy hoe anao farany tegna gidragidra ambony tany ty aza mieritreritra magnano anjany mihitsy fa misy ambonimbony nohony anao fogna akagny fa rehefa anao aloha nitsikiny vinta mahaiza miprofiter le vinta azonao occasion zany zavatra tsy azo raha tegna mihitsy amina fiaignana satria tsy hainao zegny mety indraika ihany izy seho amin'ny fiaignananao fa tsy magnandroy ary matetika tsy eo magnandroy zany raha hoisina amin'ny farafabeny de indroy tsisy faniteliny tsoniky en plus zany conseil na meko anare viavy à l'âge de 15 ans jusqu'à 30 ans ake anare dans les primes akao anare afaka miconstruire avenir anareo fa une fois anare 30 ans makatra tsy miteny hoe fa tsy possible fa efa mahay sarotra satria le jeune tsy maintsy mipoitra koa baty ary lehilahy tsara mety antitra lehilahy ndraiky manomboka 30 ans makatra jusqu'à cinquantaine akeo prime ananjy akeo izy afaka malaka vady zegny tiany alaigny satria efa agny izy zay vao lilahy tsara be fa lilahy zany ko mbola 15 ans 16 ans 20 ans et tout mbola tsy lilahy tsara be donc mahaiza miprofiter les jeunesse nare viavy fa lilahy io maro tsy de vendragna zay fa motsary vendragna izy ndraindraika mba agnerignariagna jerinare fogna fa hainy fogna raha tadiavin'izy io koa ok d'accord ikegny raha volagninao zegny diso hely za tegny ihira zegny miboaka amy zomary io ihira volaniko mikasiky fitiavagna zegny fa efa mitandrignesa fogna eky amy zoma ihira zegny miboaka for you my love hoe i olo tiantegna ty na misy vola na tsisy vola antegna koa fa tafidriky tsisy raha matagna
Tegna love. Bon, tsara koranantsika eto niany efa presque 1 heure de temps sika teto misaotra sy redany nagnano vahiny surprise tamin'ny en direct net niany de Filjo nanjavagna zegny fa kokoa bye feka anao Filjo misaotra kotony vahiny de sao misafatra farany mandeha amin'ny le olo miaigny problème karaha ny nano volaniko teo igny fa afatra nandre mandeha aminjare de faragnantsika direct. Le faso zoko be koto anao aloha ny fiteneny. Fahitako anazy zegny ny tegna marina ny raison aloha zany tokony izy koa zaho me conseilnareo viavy ny raison aloha atao alefa fa tsy indesigny fo fotsiny indesigny fitiavana fotsiny tsara fa masambatra le fitiavana tegna ilaigna amle fiainana masambatra le fitiavana fa izy koa ino hoe zany te ho sambatra marina mila structure le raha mila besoin de base mila raha jiaby masambatra ka na amin'ny voalohany anao tsisy fitiavana tsy sambatra anao amin'ny voalohany fa rehefa misy ny confort raha jiaby tsy maintsy tafavoaka foana amin'ny farany fa izy koa indesi-po foana fitiavana be ty satisfaire le fitiavaka sy sentiment vera nareo fa le jery le soit rationnel zany soit irrationnel le saigna zany no tokony ampiasa karakoro i fiainako karakoro avenir tsy par rapport amina seulement karaha ataon'ny viavy jiaby miaraka amin'ny vadin'olo izy de zany bureau azony raha jiaby fa tokony dininy koa hoe miteraka ane za avy eo karakoro le zana karakoro le avenir zany ihany tsara za belle gosse zany ihany fa le vadin'olo igny koa itiavany vadin'olo igny za amle za belle gosse fa za fa nitriky 30 ans volagny sedany teo 35 ans 45 ans simba le raha fa tokony saigna aloha voalohany zegny raison zany voalohany tokony arahana amin'olo tsisy afa tsy resaka raison fa isatisfaire ny besoin amy raha jiaby zegny vera nareo viavy fa raha afatra na ny any ariva zegny izy koa nareo viavy mifidy lehilahy de raison aloha voalohany zegny vao sentiment zegny vao raha jiaby ka raison zegny agnatiny zegny le vola raison zegny agnatiny zegny hoe misy lay manambola nefa manambola be nefa tsy anambady anahy nefa tsy assureko jusqu'à farany igny fa mety misy tsy de manambola loatra fa hitako hoe vona anambady anahy managna situation minimum afaka satisfaire ny ino hoe be ino me zany mety asambatra anahy le besoin de base ya besoin de base zegny zany ny anazy zany afatra sedany ia karazany hoe afatra me zany izy ty no sady agnisan'ny hoe fagnanaragna kely ihany koa en même temps satria c'est en quelque sorte l'une de mes spécialités de avant toute chose alongany maliako kely le resaka ny kotaka igny matetika moka izy io raha ny tegna nidiniko tsara be raison et l'amour zavatra mandeha à sens unique zany le izy zany hoe rehefa tafiditra alongany le sentiment de mifody vanina ny raison raha ohatra alentsika sarinteny izy mihidy mihitsy le raison mihidy ohatra hoe vanina rehefa misokatra ndraiky raison commence miala tsikelikely ndraiky le fitiavana zay zegny matetika surtout amina viavy io amina viavy matetika le resako anzagny satria atsika lehilahy moka ohatra alohan'ny ankatia raison ndraiky aloha mipetraka zay vao tonga le sentiment fa nena viavy sentiment aloha zay vao elaela zay vao miditra le raison de rehefa nahazo olo ratsy zareo de manny anganiny ozonao zay vao zareo tonga saigny zay vao zareo miraisonne amle izy fa au début zegny aloha tsy maintsy le sentiment alohan'ny zareo voalohany de amin'ny lafin'izay zegny na de love zany anareo viavy essaie de te raisonner un petit peu na de tsy be aza kelikely fogna raha ohatra tsy vitanareo le izy de rehefa tafijaboka agnatina relation nareo mandinia tegna kely fogna na de tsy be alefa mandinidinika kely fa problème na viavy vao tafiditra tsisy raha jirenjare zany koa na ino raha conséquence azo ananjy ke na ino fa de igny de miradagna mandeha anjambany fogna de efa midogna amin'ny poteau ary amizay zay vao tonga saigny zay nina raiky de le afatra na mandeha amin'ny mpijery amizay amina resaka hoe fitiavana sy ny tariny ninonino discussion tanatao taketo ninonino fitiavana aloha avant tout fitiavana avant tout na hiteny contraire nareo na tsy teny contraire c'est ça la vie satria antsika mila misy zavatra isattaché tsikany raha tsisy zavatra isattaché tsika antsika tsy mety de fitiavana
de rehefa agnatin'ny fitiavana niezaka amin'izay mijery hoe aiza le côté positif mety ampalaise anao kokoa financièrement amin'izay après fa raha vao anao hiaraka amin'olo par vola fogna minoana anao fa hipitapita olona chaque fois anao satria vohiny fa tsisitsisy vola igny olo igny de efa lasagna anao satria tsy hoanagna patience amin'olo tsy tianao moko anao satria matoa zany vola fogna mamasiky lohanao de efa sy fitiavagna dikan'izany ambany de nefa zany raha vao fitiavanao vola ambony de ambany le vola non ambany le fitiavagna de lasa tsy misy patience anao amin'igny olo igny olo tianao fogna anagnanao patience hoe raha vao tsy tianao anao tsy managna patience zegny pitidra kely andeha ataony ake anao fitiala fa olo koa fitianao anao mbola miinsiste dikan'izany zany ampidiro le fitiavagna fa aza atao hoe trop loatra koa fa miresoniava kely ihany aloha de zay vao balancenao en fait le fiaignanantsika zany hitako tegna tsara aminanjy ty c'est juste au milieu zany hoe équilibré sady tsy manambola équilibrenao fogna zany izy juste au milieu ke fogna anao fa raha ohatra ka mioampampagna amin'ny vola reny anao tsy mety mioampampagna amin'ny fitiavagna ty anao tsy mety fa essaye de balancer les deux en même temps de zay vao anao azoko lazaigny m'sépanouir satria na ho anambola karakory anao koa tsy sambatra ara-pitiavagna surtout de tsy ho sambatra fogna anao na de ambonina jet zany na de tomagny à Dubaï zany anao tomagny agnaty avion anao mitomagny fogna aretim-po fogna tsisy hoe agnaty jet za ty mitomagny de tsy maharegny marary non pas du tout amin'ny maha olombelogno antsika tsy maintsy haregny marary fogna anao na de akaiza na akaiza ka dikan'izany ataovy juste au milieu karaha nyteneniko takegny Yeah. Ok. Bon, koragnanaty jiaby hoantsika zay nagnaraka direct ilay fitambolona andeha ampafana débat fa hoe mba karakory mahevitry lehilahy aby reto za koa hivolagna hoe vola tietieko fa au fond de moi zegny za mahita hoe tegna tsisy ambonin'ny fitiavagna marigny regny koragnanandre jiaby tegna tsisy raha ambonin'ny fitiavagna fa izy volagnitsy hoe équilibré balancé fa mibalancer zegny zany hoe olo tianao be igny na mbola tsy manandraha izy amin'ny any anao koa managna faretigna possible koa mahazo olo manjary avec le temps andre miakatra fo samy miaraka mitady zegny fa tsy hoe ankignina aminaraiky fo raha jiaby de miaraka mitady de tsisy tsara noho ny fitiavagna de rendez-vous-ntsika amin'ny hira vaovao zegny amin'ny Zoma voilà misaotra betsaka Sredana misaotra betsaka Koto de misaotra betsaka Ifily Jo bonne soirée tsika jiaby bisous et bonne nuit bonne soirée jiaby